Hey guys, appíng koropé good morning. So, appíng koropé happy Magh Bihu. Odokké sé ka:toka Medi amsukolo ngolu gítung. So, píangéi ka:bong. So, odokké so amsupé émna odokké sé ka:to ektangko romaptobo, odokké ektangko so supak romdubong. So, ektangko romdo so ngolu gípítokapé ei bosoroklok, mane Medi amsumapé duyen émna gítung, odokké sé ka:toka. So, ngolukké yame kídídém, darné kídídém so kumdung, odokké sé ka:tok do:lung ngolukké buarié kumdung, odokké gíaranangkula sé ka:tok ali ra:la métungai. Hello everyone, appíng kumríksudung silok anu video sopé, appíng ané rupé so ngo sinai ladung, appíng koropé good morning, odokké so appíng koropé happy Magh Bihu. So odokké supak ngolu sé Diphu sé dung, ngolu so nari gípé émna appíngé, so ho tula pulíkla, tel pulíkla gíbona. So nolu video skip mapé end tokpé ka:la duto. So nari topé ngolu odai sémai bosor kuti gídak, odokké so sinni gídak, odokké so odung ngolu logot mini party doyé. So ngolu ajoné dé scooty bomna gíyé appíng gídak, odokké tel pulík popé, odokké so nolum tolo appíng gíla duk siko ka:tíl dubong. Guys, odokké ka:to ané gínané abung, odokké télé mondir gísanané tani ka:to supak ngolu tolopé gísa popé. Traffic jam, guys. Scooty ém bahut angle télok gíra ka:to traffic jam na mane télok gíra ya na. Scooty na pagi gíra. Sé odokké mondir gísanané pagdakbo gíanané. Dukané mixer. Maram, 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 kumyam na, klengai kumyam. Tata pula na na. Sé odokké ka:to main gate. Supak gísai bo ham gísangkolo ajok deri pai. Ka:to, tani. Dekho guys. Dukto. Dukto. Hé ngolukké gure ani duk sara. Gonti. Finally, mondir tolo émpigé tani. Ka:to. Jagai pamang kumpan kílísé. Kapé kumísé. Kagani. Duk. Duk. Jan, kojera na gíra. Finally. Kagani, ko moro. Jekke mena daman, nolu kapé kumye. Kai ulu gubat kai. Photo kumye tak sé ngoluk baideu buluk party dé. Tolo gu. Pura tom dal sang mane jagga mai pama. Setelah ini jagga pama. Ki jen hobo? So kumyém da. Édém to pai kubo na. Bom tolo ané goro. Chalo, ayo se jan. Oke, actor kílídé isi naro. Ngolu abung olo mane oying kangge to penam bena adin bala. Oke, ngolu gari aras do, oro ke bening na. Isi naro, Abdul. Hi, Victor. So, supak finally ngolu sé ka:toka, abu rui sopé pítakbong, doko jaga topé, odokké sé ka:to tani édíko bira duboji ei, so supak ngolu sin doko location dopé gípopé guys, odokké sé kangkíto kangkanopé bike irgango pé lamkuda dugla gído, édém ngo joko tongkanto. Supak ngolu doko jaga sopé pítakbong, odokké tani ka:to guys. Supak ngolu sin jaju gari popé, donam tinam ko, odokké jan. Agér gér mami ebo ngoluk supak sé. Édém babom tobo. Seni guys. Odokké guys, so ngolu doying bona, sé katok ajjoko kalík potung ngoluk dokko location sé hagi bona tani aipé bida guys, so odokké kiyopé appíng milila dopai bona. Odokké sé katok ngolu sipsém bulum bomta dekho atarém bomta adémíng so lalinam dubong, odokké adiném sin so bala doyém na kato umém sin parsa dubong, odokké adiném sin kori bridu bona banggela so dogela. Silo so kéntéko party igela so ge kubona émpila sé katok ngolu ajonong appíng gítak dekopé. Odokké sé katok babom dubong kokili odokké so ngolu dubona odokké so appíng supak koné tani kom katopén sé selfie lané labomai dubong. So kangkané location ko kaimla so appíng photo marima dulama saké katok gari arada dung odokké sé katoka sipsém bulum bomtung Sprite dém. Odokké adin odokké so adém ngolu dogela gíyeku. Odokké sé kato adin sin badubong, akem batubong, odokké sé kangkito photo mari mari gela so appíng busy amna dung. Photo marila so ngo sin adémípé video lala busy la dubona guys. So katíla dutok last dopé kapé kapé eson sé. Sé odokké ngolukké bonti kato ngo photo mari biyém ge video lala latuna odokké sé morom bulu photo mari dung katok appíng. Ngolukké selfie marin mane view bitak la. Sosma gandam kayene, topi gandam kayene. Odokké supak sé kato ngolukké so alo mirchi mix dubona, piyaj kídídém, odokké bilahi, so édémípé, adin dokko ki so kayém na, odokké sé kato purangém sin bomtung, so maglo ngolukké pura rada, édémpila so purangém sin bomtung, édémíng so supak appíng lalinam dubong, ja jugar ingabam dubong. Odokké sé kato adin dém sin so appíng supak. So mix dubona dokanye botu guys, so émpila kala dubona ngolu mix namdém. Odokké sé kato finally mix namnibo. Odokké so dopaye guys appíng so irgang opé doye. Odokké télé kato Abdul bí agom lulungai. So bumboy video ladda namna lula dungai. Émdogom sin latto odokké appíng lenpai bodai guys. Belek game din. Ei, okon doro. Guys, Odokké supak guys, télé kapangai dupé ngolu gílenku aido aipé supak traffic jam nadung ngolu doge tegela gílenkupé émde idoro. Odokké so traffic jam mabong actually pass katila dung so gíado do kangkanpé gíang mogela supak gílen daku dak so posi bek dung kapé duglen kumab doine so émpila so pass katigela ngolu duglen dakubong guys, bye bye.